Dagiti kakabsat iti na sinagaba idi na pong Kristo gapo iti ayat na kada tayo nga imbati na itulidanan apakasursuruan tayo gapo kadigiti linaong iti Biblia. Kadigito ngayon na sinagsagaba gapo iti rigat iso digijay nga ikaten kadigiti nakersang asasao nagiti madi a panagpanpanunot nagiti madi a panagsao kas iti dakes a panagsao digita itin na ibagbaga gapo iti kinaulbod digita tin intayo ikaten ngayon na ibagbaga iso nga digiti kabsat intay so kimaten gapo kadigitoy alinaon kadigiti sursurat haan nga babaen laeng iti makita a banag nga gapo iti rigat ngayon na ibagbaga nga ibagbagada nga ibaklay iti cross iti naldaw na kinuna iti surat awan met iti makabael a tao nga juray si asinno baka ibagada pay nga guuyong no ibaklay nga inaldaw iti cross ngem digiti apamanek na kakabsat ngayon nakipaabot kada kayo gapo kadigiti linaon iti Biblia nga kunkunana a mabasa iti Lucas 9:23 ket kunkunada kadakwada amin ano siya sinuman a tao iti mayat a sumurot kanyak paglikudan na iti bagina dayta timbagbaga idi na pong Kristo baten kadigiti na espirituan a palawag ket alaen na iti cross na iti inaldaw ket suroten na awan iti makabael nga mangala iti cross na iti inaldaw isu nga no so kimaten tayo digiti sursurat ken kadigiti panpanunot tayo no kasano iti tayo panagsagaba isu nga adalen tayo kabsat iti na ibagbaga igitoy kay papanan na tayo iti nang parikat po lang kada tayo kabsat idi nga daytoy apamati diti Pilipinas idi isu iti Kastila digita tinda impat patungpal idi nga aramiden gapo iti pamati isu nga kada tayo kakabsat so kimaten tayo digiti naimbag akay papanan na tayo sa kakabsat katolikuwa met nga padak kadagiti dadduma ngem gapo kadagiti sursurat isu sa kimaten kakabsat maasyan na met iti padak a tao isu nga ipapaabot ko met digitoy akay papanan na digitoy a sursurat iti mabasa iti Mateo 16 iti 24 iti kinuna ni Jesus kadakwada kadagiti adalan na no siya sinuman a tao iti mayat nga umay sumurot kanyak paglikudan na iti bagina ket alaen na iti cross na ket suroten na so daytoy kakabsat tin ibagbaga nga cross gapo kadigitoy a sursurat ngayon tayo sagabaen kadigiti kay papanan na iti kayat nga sauen kakabsat kadigitoy napapateg kakabsat a cross nga baklayen kadigiti panpanunot tayo met laeng gapo iti sao nagturong iti Dios igitoy akay papanan na so kadigiti kakabsat a pamaneknek adda digitoy nga sinatalged ngayon tayo soksokimaten haan laeng nga linalastog dati kabsat haan lang nga bareng-bareng no di ket digitoy kabsat napudno iti kay papanan na iti mabasa iti Lucas 14 iti 27 oray siya sino nga umay sumurot kanyak ket di na baklayen iti cross na saan ang makapagbalin nga dalak isu di kita kabsatin na ibagbaga idi ngaan tayo gayam makapagbalin nga adalan na niya pong Kristo nuhan tayo nga baklayen digitoy akay papanan na isu nga addo tihan nga makaawat kakabsat digitoy akay papanan na kadigitoy a sursurat ta iti adda lang kadakwada iti pamati da digiti banbanag laeng a makitkita nga inaramid iti ima digita kakabsat agpatingga lang digita no di ket daytoy iti panakaima iti Dios ngayon tayo baklayen gapo kadigitoy akay papanan digitoy a sursurat
Iti mabasa iti aramid 3:18. Ngem kas iti pakamok iti damo iti ngiwat dagiti amin a mamadto ati Kristo na agsagaban to tinungpal na. Kadagitoy isu ti bagbagana nga Kristo na digitoy akay papanan na. So digito ti inna idi sinagaba na po nga Kristo baten digitoy akay papanan na. So nga tinungpal na digitoy asasao metlaeng. So nga waten tayo kapsat kadigitoy akay papanan na. Kadigitoy tinda sinagaba digiti napudno anag pamati di gapo kinapong Kristo ngadda anay lanad kadigitoy iti lokot iti pagbasaan. Katagyamanak kakabsat maawatan nyo digitoy nga adal kas kay papanan na digitoy asasao. Katagyamanak ti Diyos Ama manakabalin sa amin. Amen.